Kile to chuhai thura to sob jaga. Hello, notun episode te welcome kuri ase bo. To etia bi koa nishina olop barish girishe. Ei, sai sabi tohan bi. Olop ena ase de, weather to. Barish giri thakishe aji to. To khatam hoina etia jetia olop kheti la osor te chimta khan banai na rakhi dishe na. Etu jai na check out kuribole ase. Jodi dhurishe koile tohan bi dikhai dibo. To sabi. Etu moi la bhai moi jun etia olabole shuru hoise. Ekdam tai la bag etu bokhia toh. Etu pura phota kurina anibo dei. Etu ase dei, moikhan etu Naga la lifestyle tu kina ase koile tu ena ase. Moi etu video bana moksod tu tohan ke etu village life kina thake, tohan ke etu dikhabole try kuri ase. Aro ena hi love, mohabbat, pyar, dil di thakibi. Ena episode bishi ahibo. To moi kheti puncha piche te moi tohan ke dikhabo dei. To sathian, moikhan utu jaga te ja ase dei. Yate banai ase na, yate guest house ase, tate ase. To iman dur bi nohoi. To bishi osor te ase. Jai na sai sabo. Pakrishe koile tu bhal ase. Napakrishe koile to ami ki kori dibo? Ami bia napabo. Amar khan yate etu hodai rasta etu manu khan etu la jaga te manu bishi berai thake, etu karne homoi te hi amar etu video banai ase, etu jai kena etu janwar dhurise naki, to apni khan ke bi dikhai dibole try kuribo. To finally, sathian, jaga punchi jaise dei. To yate para result ahibo. Kina kina hota hai. To sathian, main moikhan etia kile bhang bana ase koile to, kile etu chimta bana ase koile to, etia sabi, etia lagai na ase. Mokai khan etia lagai na ase. Kunba tu etia tu olai jai ase, sabi. Etia olai jai ase to, dekhiye. Olai jai ase. Etu karne etu, sorry. Etu chiria khan, nohoile tu squirrel khan na, aina pura khai di ase etu karne. Side side te banai di ase na. Etu karne banai ase. Etu karne apni khan bi bhal para sabi. Last tak, end tak, ant tak bante rahe. Kon banayega crorepati? Ori! Ori bapre! Etu ki? Etu na manu uthai loise etu tu. Na manu uthai loise na etu ki para? Na jungle la bili para khai dise sabi. Dhura tu dhuri na thakise tu. Sabi etu ki la ase? Ki la feathers khan ase? Hoile bi dhura dhurise. Hoile bi manu uthaise, nohoile toh, koi, kya janwar aina etu jungle la bili khan para khai dise hola toh. Sorry. Finally, eku bi pa nai hoile bi sabi. Etu dhuri na ase etu. Ki koile etu? Chuha, na? Chuha dhuri na ase. Sabi etu chor manu ase. Chor manu. I don't know, etu chuha tu moikhan khabo nai etu najane. Maybe phelai dibo naki etu tu. Ami khan tu nakhai. Etu sabi, chor manu. Very chor, ha? Very, very chor, ha? Eat and sit, ha? Sita siti manu khan lagabo. Aro yate aina chor kurna sita siti aina eating, ha? Jai jabi. Etu khan tu moikhan nakhai. Etu khan tu chalo, banai na rakhi dibo etu bi. Etu bi sabi toh. Kile etu chuha hi dhuri ase sob jaga te. Chuha bi sai sai na sob jaga te anguli lagi ase. Kunba chuha khai na nai? Comment section te koise, pathai dibo. Chuha mamuli nohoi na dhuri ase. Eno etu manu bishi manu khai etu chuha. I mean, bosti la nohoi na, ya jungle la na. Manu bishi khai. Ki upai etu tu? Pura khatam hi khatam. Rakhi thakibi. Etu tu phelai dibo. Etu tu ena ena kuri de na. Oh my God. Oh my God. Etu tu hat bi thik pra khabole ase de etu. Chinta etu tu ena rakhi dibi na. Etu rushi bi bhangi bole nishina ase to. Na. Che. Khalas. Na. Ena rakhi dibi de. Ta nohoile aro etu khan pra ena bon kurina rakhibi nai. Ena niche te ba nai bole na yate. Etu karne ena hoina. Aro etu joha tu nohoile tu ki ki janwar khan pra tik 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 kurina thak thuribo, bas khatam. Bona tu bang tu bishi banai na ase. Hoile bi thura tu thuri na ase, hoile bi joha khan hi thuri na ase. Joha duita aro ekta chiriya dangor thuri na polai jai na ase, nohoile tu janwar pra khai dina ase. Hoile tu next episode te tu pakka thuri na dikhabo de etu khan ke. To, moikhan next episode te log pabo, tab tak ke liye bye.